miting ibár mazé dot diyé de yíano beggúnoré cúkuriya. Te baade zitará thaim di baade miting ibár mazé hotá hoibolla aiccé, itará beggúnoré cúkuriya, fúnar de itararé cúkuriya. Toi baittar mazé hoité sailé, añárattí ek lombor gorá foribó de media control. Toi hodún positive or zoriya, hodún negative or zoriya, hodún nuksan óde yían zanibó. Kiyólla añárar manúic ehón zagaye zagaye zon zon foti foti media boni giyé goi. Bicí hóbor ókkol de asé mani hoiyé der dóilla, ekká buzár der dóilla, baade hoijja baza fán gorí, baade de asé mani gal mari baade gorí, índilla ókkol hóbor ókkol de bicí asé uá. Toi híinoré hondilla gorí control goríbo, yían ekkán báfa foribó. Toi arekkán hotá óilde ki, Bangladecór mazé Rohingya lakor uore asé, 78 lóti giyé. Toi decót zai aiccé de híino wabes giyé goi. Tóile tarálla resettlement option kúlibolla buli zitará niki bidecót asé, itará diplomatic loi de asé resettlement country ókkolore approach gorá foribó. Zitará zaito mone hoó tará zogói, no zaibó de itará táibo. Kiyólla ére already third generation ói giyé goi, 78, 91, 92, baade de asé ehón 2012 lóti lattar mazé ancto 10 12 bosór ói giyé goi. Tóile resettlement option kúla tákibolla zeddúr fare dur tuáñra beggúnottí approach goijjó, zar zar dec lóti ete. Yían acá gorír. Baade de asé hána luwana de asé decór bútore bicí duk fatte zaga ókkol asé. Toi international community government e dilé yó híin government or átot za de. Tóile oré bútore keéngorí di faribó yían ekkáni kéyal goríba beggúne. Kiyólla accá botto NGO becbák bicí aifare de hísafe international NGO ókkol untí intí taráre honor dóilla gorí soli farer. Aró musulman asé de toón fañssán sóuan asé. Toi híinor mazé tuáñra hoi faro híin horé horé de híin. Toi híinor mazé honó hána fúra nái de asé, tóile bidecót asé de itará keén keén gorí modot gorí fare yíano bábiba. Toi arekkán hotá óilde elómor babute eriya. Rohingya zettór mazé Bangladecór mazé lakor uore asé. Toi éçe dóilla bodóilla hotá ókkol fúna za, na córiyot loi mile, na de asé insánor kanun loi mile. Tóile añára dekír de éçe de asé mani ítarare basic elóm cíkaibolla yó kucíc gorá foribó. Baade parental buli hoó, baf ma ókkolor cíka gorá foribó, íba yó gorá foribó. Ar uggúa maternity hoó de híba fuain sai ma ókkolor babote híba yó gorá foribó. Baade cémaiyor babote eriya, ga sihátor babote híyano nosiyot gorá foribó de yían bicí dekír. Toi yíanor yó hondilla gorí goillé keéngorí baade yían za mazé field or mazé ham gorí faribó yían beggúne báfibo buli acá gorír. Toi za iye hoiyé fán de asé ki de uá, éçe Bangladecór torfótti de asé UN, United Nation or mazé session or mazé giyé de éçe hotá hoiyé. Toi éçe hotá ekkán mention goijjé de kiyén hoilé Bangladecór camp or mazé Rohingya asé de area r mazé local ókkol Bangladecótte asé de itará Rohingyare ar fosón no gorér. Tóile héçe bútore dahá zar de ki hoijja mikká ói giyé goi, héddur hálot asé. Toi híbare keéngorí mani amatta milai tilai baade dialogue gorí faribó. Bangladecór diplomat loi óile ók, local or torfótti óile ók, yíano kini báfibolla kucíc goríba beggúne. Toi arekkán last óilde ki ehón añára Rohingyar manúic, añára Rohingyar zaga, añára Rohingyar culture, añára Rohingyar right. Iín hoóñtte faiba de, hoóñtte rakí faribá de, keéngorí rakí faribá de. Éçe ek lombor hotá óilde political dialogue, iín ham no solibó, acá gorí táile yó ham no solibó. Tóile ekkán dahá zar de ki mani Rohingya hók iín beggún wabes aibólla. Mani Rohingyar PDF style ar noóile federal army style uggúa bana foribó. Ehón the best time. Ehón Rohingyaye átiyar dóille yó terrorist no hoibó. Iín age hoilé ehón Bormar egagura maincé de asé átiyar ókkol American tí kiner, Thailand tí kiner, éçe Australia maincé thiañ der. Openly tará YouTube ókkol ore ére hoór edún faiyé, edún kinní. Toi íba best time Rohingya ókkolottú defense goríbolla. Yían TSS ói aibó. Ehón international community baade musulman dec ókkolottú, baade boro boro dec ókkolottú bicí modot gorí asé, mogor ham nizottú agottú cúru gorá foribó. Foundation loi ham loi yíanoré saibá de modot faibó de hálot asé. Toi añára Australia ttú hás gorí, añára initially ba loiyí, toi goríbolla niyot goijjí. Añára foila cúru ma international level or mazé funding tuliyum, zar zar dece te endilla style loi. Toi añára Melbourne or mazé cúru goríba ze mani manúic tani dol óiba de thiañ foicá tuliyum. Toi thiañ íbaré hold gorí rakíyum December of an. Baade añárattú international level uggúa manúic tákibo. Ítara simi sikiyan loi de asé mani kanunor babote ziín hoibá sín goríbo, ham ground or mazé asé de ítara goríbo, híndilla hodún action loi goríbolla plan de asé, asé, ín gorí faijjum buli acá gorír. Toi híndilla tuáñra Rohingya ókkol zeçé dece dece asé, héçe yó tará, tuáñrar level loi tuáñra goríba de dola gorí rakíle gom óibo, añára din dola ói faijjum ette, one December ot aile hoi faijjum detail. Toi kucíc gorá foribó hámaha, yían be existence olla sói óibo de, ar noóile no óibo. Ehón tuñí Borma hálotor mazé só, eire só, zetó ma átiyar asé, terrorist or nam ó ar no matá, Tará ya kainta moto hoiba de ya beggúnottú lezari goré. Toi Arkan Army zibá Thuaimma nai asé, híbite duiyán hotá hoiyé yar babote, ARSAr babote, ARSO, ARSAr babote, duní zonor babote hoiyé de. E de ARSA ne tuáñra dorone, dorone, kenne hoiyé de, hoódde, e de ARSA re dorai fare de, hé tará hé dunno, yían ekkán hoiyé. Arekkán hoiyé de ki, tarár loi añára urak burak gorí hotá hoibolla yó, tarátti hé dur ain kanun loi karuwar hé dunno, en hoi duiyán hotá hoiyé. Bicí niroc hotá hoiyé de. Tóile añára buzí de ki Rohingya PDF style ók, Federal Army style ók, uggúa bani bade open rakíyum, héçe ze mon hoó te join gorí faribó, ARSA manúic ók goi, ARSO manúic ók goi, Hindu ók goi, Mog ók goi, goli faribó. No tákile yó añára Rohingyar bútotti uggúa Hindu banai diyum, uggúa Mog banai diyum, honó mamela nai. Toi híndilla system loi banaibolla de asé niyot gorír, gorí farim buli kucíc gorí, beggúne yó kucíc goró, yíanor babote báfo, yían de asé añár kelma bicí gom óibo. Toi arekkán hotá óilde ki, ehón Bormar mazé kanun dui dahottú dui dilla asé, Borma military uggúa solar, Arkanor mazé AA solar. Toi Rohingyatti contribute gorá foribó, NUG ók, NUCC ók, CRPH ók, ére contribute gorá foribó. Ar noóile eddin no eddin de asé future democracy, federal democracy óiye de din Rohingya ine honó modot no goré hoi aibó. Toi añárar maincé aijjó Moge gorér, Bormaye gorér buli aijjó hínsa gorér. Pagottó nosá. No, yían bicí búl, yían de asé beggúnoré de asé nosiyot gorá foribó, beggúnottú zeddúr fare eddúr join goríbolla. Toi eri yó loi yó mani ítararé support no goillé yó cooperate gorá foribó. Mani zeddúr fare kiyólla Mondu buzí zon, Ratídong anna Musolman asé de zaga, Rohingya asé de zaga. Oinno toón hátta nactó ónor mazé héçe Musolman hom. Toi héçe keén goríba tuáñra? Toi híndilla yó hodún báfa foribó de asé ba, ya geopolitical situation loi báfa foribó, tóile beggúnolla ham gorá foribó. Toi AA yó beggúnolla ham goríbo, ya hás ki te goríbo de no, ende gal maijjé deri. Toi añárattú híndilla diplomatic way ókkol raká foribó, beggún gorá foribó. Etolla buli aññí dekí dekí mani ham beggún gorí saá foribó, hondá gottú hondá no óiye hoi no fari, na military ye zitibo, na NUG ye zitibo, na ki AA zitibo, añára hoi no fari. Toi honikka no zitile ya keén óibo? Toi añárar rasta añárattú dóra foribó. Etolla buli añárattú yó zaga zaga zere Rohingya bái ókkol asé ítara yalotí idea goró, PDF Federal Army uggúa banaibolla. Ehón time beggúne support goríbo, ere tai internet ókkol asé de ítara yó beggún añárare support goríbo hoiyé. Toi bade de asé NUG torfóttu yó support goríbo hoiyé. Tuáñra bani faro, gorí faro, yían lage. Toi añárattú agottú cúru gorí gorá foribó de. Toi yíanolla buli beggúne báfibo buli acá gorómor. Toi hotá óilde eddúr eri aijja. Assalamu alaikum.